魏老师晚上好。魏老师晚上好，师兄师姐晚上好。好。Selamat malam, ibu-ibu, bapak-bapak. Nama saya Mira Kangen. Longevitologi ini bisa membuat kita kesehatannya bisa lebih sehat dan hidup lebih bahagia. Karena 3 tahun yang lalu saya mengalami penyakit pneumonia. Itu kan setiap malam saya tidur itu kan susah sekali. Kemudian saya belajar longevitologi pada tahun lalu, yaitu 2016. Jadi selama 1,5 tahun yang lalu nggak bisa tidur itu kan susah sekali. Kemudian kadang sampai subuh baru tidur dan 2 jam. Kadang pun sama sekali nggak bisa tidur sampai pagi. Jadi kemudian setelah belajar longevitologi, setiap saya terapi C7, otak belakang, paha belakang dengan telinga belakang. Nah, sampai sekarang tiap malam kita bisa tidur. Kemudian yang kedua yaitu apabila saya flu kan demam, habis demam kan pilek, habis pilek kan batuk. Nah, sesudah batuk biasanya sampai bisa 3 bulan, 4 bulan baru sembuh. Setelah saya belajar longevitologi, saya terapi C5 dengan kerongkongan, itu hanya dalam waktu nggak sampai 10 hari udah sembuh. Yang sebelum longevitologi saya juga tetap ke dokter karena sampai 3-4 kali itu pun nggak sembuh. Ya cukup sekali. Kemudian kesaksian yang terakhir ini itu pada putri saya menstruasinya nggak teratur. Kemudian saya terapi C3 dengan bawah perut. Kemudian mudah-mudahan sekarang sudah lancar kembali. Sekarang inilah kesaksian saya. Saya mau mengucapkan terima kasih kepada Wan Entekansie. Kemudian saya juga sangat berterima kasih pada panitia penyelenggara seminar ini, susah payah membuat seminar ini sehingga berhasil. Dan tak lupa juga saya mau berterima kasih kepada Bapak Johan yang mana tanpa dia menerjemahkan kepada kami nggak semengerti begitu. Ya, Pak Johan, terima kasih.